Hola, Amigo YouTube, ¿eh? amigo YouTube. Amigo YouTube, estamos haciendo un slime que le echamos un poco de agua, lo hacemos así, después lo hacemos más, porque mirenle ahí, es más pegajoso, entonces lo vamos a poner bien. De así. Y después, a la próxima, amigos de YouTube, chao. Que le vaya bien con su mamá haciendo un live. A la próxima, chao.